Kan beda mulut gua ama mulut lo. Jangan disamain dong mulut gua ama mulut lo. Ngobrol dengan sama siapa lo? Ngobrol sama bangut. Oh, ini di getaran ini ya. Getaran. Gitu penyiar berita gitu ya, getar deh ya. Gua bisa di Bisa ya? Bisa diputer nggak nih? Diputar. Dinyalain. Nyalain. Nyalain. Dari mana nih? Hah? Dari mana nih? Nyalain aja dari mana, Kak? Nyalain. Nyalain. Ini. Audio ditempel keluar, awal gelap ya. Nah, iya. Kalau ini nih, Apa? ada tuh. Video. Proportif. Ya. Priority. Apa, pri? Prio. Ororo. Rio. Riti. Riti. Pri. Prio Priti. Pribadi. Baca baca lu monitor. Nah, nih. Itu Monitor. mama juga tahu itu mama monitor. Apa, monitor. Itu yang itu tuh yang banyak T V-nya. Salah, monitor. Monyong dikit rada kotor tuh. Jarumnya bergerak nggak? Kagak. Hah? Kagak. Lo goyang-goyangin pasti bergerak. Mana-mana gua gayung. Gayung. Lah, lu suka ngomongin orang tua lu, ah? Ya orang tua mama memang gayung. Di mana? Di mana? Gayung. Ya, orang kagak Oh, tahu. ditampol bapak saya loh. Emang bapaknya bisa nampol? Bisa. Kan gayung nggak bisa. Wah. Bapaknya namanya Dirman ya, mamatnya? Dirman. Kayak nama jalan yang di kota, no. Itu mah Sudirman. Hah? Sudirman. Iya, kali aja nama panjangnya. Sudirman. Belah sono apa tuh Subroto? Iya. Belah sono lagi. Bapaknya Mamat, nih, apa, banyak dakinya. Daki, jenggot. Hah? Jenggot. Kok jenggot? Kirain toko sepatu. Deh, ini Ya. nahan getaran nih. Ini yang mana getaran? Jadi deh, kalau penyiar lagi baca berita, Berita. goyang. Harus tahannya di sini nih. Harus tahan, ditahan. Ini 5 gelombang. Ditunjang, ditunjang. Mana? Ditunjang. Masakan Padang tunjang. Ini tahan. Tahan. Sini. Ini nanti masuk nih. Apa? Gelombang, gelombang. Dari antena, antena. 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 Serah gue, mulut-mulut gue. Ngapain gue ngikutin lo antena, antena? Emang mulut gue mulut lo. Kan beda mulut gue sama mulut lo. Jangan disamain dong mulut gue sama mulut lo. Ngobrol dengan sama siapa lo? Ngobrol sama bangut. Oh, ini di getaran ini ya. Getaran. Gitu penyiar berita gitu ya, getar deh ya. Gua bisa Bisa ya? Bisa diputer nggak nih? Diputar. Dinyalain, dinyalain. Nyalain. Nyalain. Dari mana nih? Hah? Dari mana nih? Nyalain aja dari mana, Kak? Nyalain. Nyalain kan kalau orang buat salah tuh disalah-salahin tuh, dinyalain. Nyalain dia tuh, katanya. Gitu. Pasang. Bantuin dong lo. Iya, emang berat. Enggak berat, biar kelihatan rajin aja lo. Anak yang rajin sering membantu ibu, maka nilai rapotnya akan bagus. Kan begitu. Kan ada lagunya tuh, Mat. Ada ya? Oh, ibu dan Oh, ayah, iya. beratan ayah. Naik, naik ke puncak gunung. Nah, gunung ya kagak naik. Kalau sekarang naik-naik ke puncak gunung udah nggak boleh. Jen, nih, kemana nih Jen, nih Jen? Mama tidak tahu nih Jen. Masukin. Masukin kemana? Nggak tahu. Yang namanya masukin Iya, pasti ke aduh. lubang. Masukin. Masukinnya pelan-pelan. Hah? Masukinnya pelan-pelan. Nih. Cara masukin tempat lain loh. Awas loh. Baunya beda loh. Soalnya banyak kabel nih. Udah cepet deh, jangan Coba bahaya. kalau kebakar bau tuh. Bau iya, bau Sama kabel. Bau lo. Kabel. Sok, dorong, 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 Mas. Lalu ini masih kan belum ada, belum kelihatan tuh belah situ. Mana? Di sini udah pas nih. Sok nanya gue noh, gue langsung tanya juga, gue pas-pasin aja. Pas nih, Mat, pas. Pas ya? Pas. Pastel. Risol. Nggak bisa kok. Mat. Oi. Mat. Oi. Mama di sini. Wah. Udah, kalau kerja main. Iya. Ini malah kayaknya baru-baru Mamat bantuin. Kayak nyari jarum di atas jerami. Ini masih renggang kok, Jet. Apa? Iya. Ini renggang ya? Renggang. Wah, berarti hubungannya kurang baik nih. Ini udah pas belum nih? Kayak gue kayak kerjaan. Biar ini, biar gelombangnya pas. Ini kalau kendor nih ntar berantakan aur-auran. Dia menerima gelombangnya nantinya. Jadi timbulnya dia akan sifatnya pemarah gitu. Lo ngerti? Bener, jago nih. Percaya. Tampang bloon jago ya. Ya, gua gigit lo. Tampang bloon-bloon. Oh, lihat dong, udah Iya. bener kan? No mobil ya? Iya. Mat. Hah? Gua mau pergi dulu ah. Mana? Lu ada urusan. Oh, buru-buru. Nggak ada yang tuannya tuh. Apaannya? Hah? Lu ngapain? Enggak, Ru. Ya. Taruh Iya, ke deh. mana lu? Eh, balik. Hah? Oh, Yuk, Mat. sampai ketemu. Eh. Tahu nggak? Datang. Mamat duitin. Pura-pura Mamat yang benerin. Mat! Woi, tenang dari Mat. Gimana? Ini mah jadi gua ngomelin Mat, jadi gua benerin. Ini nggak perlu puter-puter TV. Terputar. Enggak, itu ketemu nggak tukang servis? Kang tiga kang servisnya kagak ada, pergi ke rumah mertuanya, mudik. Hancur ya, hancur digebukin pamer. Ya makanya Mat ini gimana ini lagi lu aduk-aduk lagi. Hah? Ini nggak perlu madepin kemari. Lah ini lu pasang. Ini ngapa dipasang rasa? Siapa dulu dong? Rasanya dalamnya nih biar bagaimana kabelnya ada yang putus lu putus-putus ini bikin tambah rusaknya nih. Ya, slot TV mah kecil benerin. TV kecil. Mamat yang bener ini, Mamat kutik belakang. Ja, lu pokoknya jangan belagu Mat, lu jangan belagu deh Mat. Kalau sepeda bener lu jagoannya dan kalau TV lu di mana belajarnya? Ya, TV mah kecil benerin. Komputer lagi rusak. Mamat benerin. Bener. Bener. Oh ya udah kalau gitu. Ini bukan nih kalau umpama rusak tuh sendiri loh. Tahu sendiri bisa ganti loh. Otak siapa dong? Otak siapa Lu dong? jangan ngakuin otak-otak aja loh. Ini ntar kalau umpama TV rusak makin parah, ujung-ujungnya gue diberhentiin lu tau sendiri loh. Duitnya mana duitnya tadi? Duitnya mana ini bagaimana ini? TV Pengen lihat. Ya, gue lihat mah udah, tapi ini hidup agak. Nih, Coba. Mana? Lah, Nah, Bener. Siapa dulu dong? Lu nyandanin, Mat. Nih, lihat. Ya. Doku. Bener, Mat. Mat, kalau begitu, wah. Mat, lu biar orangnya kecil, Kecil. gua percaya otak lu bukan di sepeda aja, Mat. Iya dong. Lu sekolah di mana nih, Mat? Hah? Sekolah di sono. Gue nyerah deh, Mat, sama lu kalau sekarang lah. Ajarin gua dong, Mat. Ya, ngajarin percuma ngonirin mah. Bukan ini lu yang dandanin, Mat. Iya, Mamat kutik belakangnya. Lu tadi ketawain nggak bisa? Komponennya tuh, Pak. Ada yang copot satu. Komponennya. Lu kena komponen. Nih, boleh dilelas tadi tuh. Dilelas. Nih, ngelas tuh, dilelas. Mamat yang ngelas. Apaan dilelas emang besi, Mat? Yang copot kabelnya tuh. Dilelas. Jangan sok tahu ngutik-ngutik ini. Iya, Mat. Mat, Mat. Lu nyeksa gua. Wah, Ini sama, Mat. Mat. Apa nih? Anterin gua yuk, Mat. Mat. Gua mau ngawinin kambing. Bapak lu sama dia, Ma, lu belajarnya. Kok kecil-kecil nyeruduk mulu lah. Amat, Mat, hei. Ini Mamat. Iya. Lagi saya pergi tadi TV ini rusak. Pak Dirman, ayahnya Mamat ya? Iya. Aduh. Ini siapa? Saya yang baru di sana. Oh, jadi TV saya nggak tahu si Mamat Kalau kalau udah saya betulin tadi. Ah, ah, Kok Mas masih rusak? Ah, aduh. apa? Kok nyeradung aja lo? Lu ngapain tengah-tengah aja lu? Rusak lagi, Pak. Bukan. Saya udah betulin tadi. Ah, jangan macam-macam. Si Mamat betulin TV ini. Ya. Lagi pada waktu saya tinggal, TV ini berantakan rusak. Saya bisa bongkarnya, nggak bisa masangnya. Oh, Didandanin sama si Mamat. Akhirnya saya nggak sangka biar orangnya kecil, tapi dia Mamat nyalinya gede. Si Mamat yang dandanin ini. saya tadi, Pak. Hah? Saya. Siapa? Saya. Bukan si Mamat. Enggak dong, malah nggak ngapa-ngapain. Malah nyeritain bapak katanya. Bapak bekas pemain film katanya. Oh. Film, pemain. Iya ya. Wow, kabelnya ada yang di.